Nyob zoo rau tag nrho ib tsoom phooj ywg tsoom saib tsoom mloog txhua leej txhua tus. Nyob li hnub no ces kuv yuav los qhia txog ib lub vib thim los yog qhia txog kev download nkauj, download kwv txhiaj, download dab neeg tom YouTube coj los ua MP3 rau yus tau mloog na yom. Txhawm rau qhov lub sij hawm thaum uas koj mus liaj mus teb lawm es tsis muaj xa nyas npos los yog tias koj lub xov tooj tsis muaj nyiaj lawm na yom, es yus ho tau tso mloog na yom. Tej zaum kuj muaj tej tug mas nws kuj paub lawm thiab, tiam sis tej tug ces kuj ho tsis tau paub thiab. Ces txawm tus ho paub lawm los ho thov zam txim thiab yom, txhob xav li cas thiab. Ces yog li no peb mus saib na, peb mus saib seb yuav ua cas na. Ua ntej tshaj plaws na, ua ntej tshaj plaws koj yuav tsum muaj lub app daj daj no yom, lub app daj daj na, app daj daj kawg nkaus saum no na, nws sau hais tias Snaptube no yom, Snaptube no. Yog tias koj tsis muaj los koj xam maj mus download tom Play Store tau na yom. Koj ntaus kiag Play Store ces koj mus sau saum no yom, sau saum no tias Snaptube no ces nws yeej tawm cov daj daj los. Ces cov no ces lub twg los yeej download laib yom, lub daj daj thib ib saum no los yeej laib, peb lub daj daj hauv qab no, lub nruab nrab los yeej laib, ho lub hauv qab kawg no los yeej laib na. Ces koj mus tib tab kom laib na. Ces yog thaum koj mus download lub ntawd laib lawm los yog tias koj lub xov tooj nws yeej muaj lawm na, yeej muaj lub no na yom, ces koj cia li nkag mus rau tom YouTube xwb. Thaum uas lub sij hawm koj nkag los txog tom YouTube ces nws yuav tawm li no na yom. Ces koj yuav mloog nkauj na yom, koj yuav download nkauj na, qhia download nkauj ua ntej na. Nkauj thiab uas download dab neeg thiab kwv txhiaj los yeej ua ib yam nkaus xwb na. Ces koj los mus taum rau qhov saum no, ces saib koj nyiam txoj nkauj hu li cas na. Piv txwv li tias peb yuav download txoj nkauj hais tias kev npau suav no xav yom, kev npau suav. Ces koj swb mus kom txog txoj nkauj kev npau suav. Txoj no no yom, piv txwv tias yog txoj no no yom, txoj kev npau suav na. Ces thaum nws tawm laib txoj nkauj los li no lawm no ces koj taum qhov C no, taum qhov C uas muaj tus lub xom no, muaj tus hau hmuv, tib taum rau qhov C no. Ces yog hais tias lub download daj daj no tsis nyob no no ces koj laib swb puag tom kawg no, muaj tej lub xov tooj ces nws kuj nyob no xwb thiab. Yog tsis muaj ces koj swb puag tom kawg tom no. Ces koj los mus taum rau qhov xam cab no. Ces nws yuav tshwm los zoo no na. Ces koj los mus taum rau lub daj daj tias download lub xub thawj na, tib taum. Ces qhov saum toj no ces yog ua ob kab saum toj no ces yog download ua MP3 na yom, ua nkauj na. Ho ob kab hauv qab no no ces yog nws yog download coj los ua video rau yus saib no. Ces yog koj nyiam ua download los ua video ces taum hauv no. Ho koj nyiam ho taum coj los ua nkauj mloog xwb no ces taum saum no xwb. Ob kab no taum kab twg los tau. Kab saum toj no ces koj download laib txoj uas nkauj nws tias sib zog no yom, nws tsis tshua hnyav rau yus tus mem na. Ho txoj hauv qab no, hauv qab no ces nws yeej hnyav zog. Ces taum rau qhov sib saum no na, ces koj los taum rau qhov download, tib taum. Ces tam sim no nws tawm los no ces nws download lawm ntag. Tiam sis mas koj taum qhov tias maj tshaij tom nib, ces los mus saib na. Ceev ceev na, koj saib nws twb download laib no ne, twb download laib kev npau suav, download xam dej no. Ces koj rov qab muab swb rau saud xwb, laib kiag os. Yog koj nyiam kwv txhiaj los ib yam nkaus, koj cia li mus ntaus hais tias kwv txhiaj no xwb ces yeej tawm los yom. Kwv txhiaj, koj nyiam kwv txhiaj leej twg cov kwv txhiaj ces ntaus mus rau xwb. Piv txwv tias koj nyiam txoj kwv txhiaj no los ib yam. Koj taum li no, taum li no ces koj cia li mus taum qhov C ib yam nkaus, ua ib yam nkaus qub xwb na. Tsis nyuaj na. Piv txwv li koj nyiam dab neeg koj xav mloog no ntau ntu ua ke na yom. Koj xav mloog ntau ntu ua ke koj xav los mus saib na yom. Piv txwv li tias koj xav mloog txoj dab neeg hais tias ntsuag plis, ntsuag plis, tawm kiag ntsuag plis los ntag, tawm ntsuag plis los na yom. Ces yog koj xav download cov uas yav tag los nrog na, ces koj los mus taum qhov nws tshooj no, ces los taum qhov video no, qhov no tua los tau. Ces cov no ces ua ib yam nkaus xwb na cov no. Tiam sis mas kev download dab neeg no mas piv txwv li tias koj download na yom, es koj yuav mloog ntu ib tuaj mus na. Es koj download kom tag koj yuav mloog ntu ib tuaj mus kom txog ntu kawg no ces kuv neb nam rau koj tias kuv qhia rau peb hais tias peb yuav tsum download txoj xub xub thawj saum no ntej os. Ces thaum koj download tau ces nws yuav mus nyob hauv qab. Ces koj mloog ces koj yuav mloog cov hauv qab no nce tuaj rau saum no no thaum nyob tom nkauj na. Ces yog thaum zoo li no lawm ces koj yuav mloog na, piv txwv tias koj yuav download na ces nws ho kuj tsis laib taus ib yam pas tas, ho koj cia yuav tib taus kiag ib yam pas tas saib mas mus taus los tau. Ho yog koj tias koj tsis taus zaj dab neeg mloog es koj cia li download lawm xwb no los yeej laib. Koj los mus taus qhov nws muaj peb teev dawb dawb na yom, tib taus. Ces nws twb taus muaj qhov tias share hauv qab na yom, qhov ua tus hmuv na. Ces teg los li no ces koj rov qab swb ib yam li no. Ces rov qab taus lub no dua thiab. Ces rov qab taus qhov daj daj hauv no dua. Ces rov qab taus no xwb thiab. Ces nws yeej download li os, nws yeej download nws li os ne. Cas tib pliag ces laib. Ces koj tsis laib xiam nyiaj no ntau mus mloog ntev ntev na yom, koj download li no los mloog ces nws kuj pab yam zog thiab. Ces koj yuav mloog ntu, koj yuav download ntu tau pais los ib yam nkaus xwb. Koj cia li taus ib kuv hais xwb, taus qhov no dua xwb, rov qab taus share no dua xwb. Ces rov qab download li qub xwb, yooj yooj yim xwb. Ces tam sim no peb los mus xyuas tom tso nkauj na yom, qhov tso nkauj na. Qhov tso nkauj. Twb tawm kiag los no ne, ces peb los mus tso mloog los yeej tau ne. Txoj tas kuv download ntsuag plig ne. Ho txoj no yog txoj kuv download Tuam Leej Kuab, txoj no yog txoj kev npau suav, txoj no yog txoj kuv download Tub Ntsuag Tsov. Ho cov nkauj no yeej yog cov nkauj uas kuv download coj los mloog xwb, cov nkauj no, cov no kuv download hauv los mloog xwb thiab. Ua ib yam nkaus xwb. Ces lub sij hawm uas koj download laib li no ces no ntau no cia ces koj mus liaj mus teb koj tsis muaj nyiaj net lawm los koj coj los tso mloog laib. Xov tooj ho tsis muaj xa nyas los koj coj los tso mloog laib, yog kom koj txhob nkees ua liaj ua teb na. Ces kev download nkauj tom YouTube coj los ua nkauj MP3 rau yus mloog ces nws tsuas muaj li no xwb na. Es nej saib qhov twg yog hais tias tsis nkag siab no los sau ntawv tuaj kuv mam rov qab qhia ib lwm ntxiv rau peb sawv daws tau kawm ua ke. Ua tsaug ntau.